Күндүкүнен күндү көрөчүлөр бит уанна истечилер бит бу биремеге биге учат ылга бери битин сагалыбыт уанна боларын курдук кас середаксын күнү 2 часттан биге бу учакка оголорго тугуламыт аналлах бери битин сагалыбыт күндү көрөчүлөр бит бу биремеге хегникетер бирге үлелилер режиссёрдар Екатерина Голикова, Михаил Эверсев, уанна мен гытачы Нургуяна Батуева бүгүн кепсите экитиге кытын сөп биге номердер бит утут 32-11-616, 32-00-616. Онтынже бүгінгі біғіге кепсеті бит, бұ бүгінгіттен сағалан әтінгі 11-іс күніттен сүрбе 2-іс күнігердері арасыя енігітін тұғығар анығы көрілерден регионнар 2 ардыларынағы форум сағаланна бұ тұла біғі кепсеті әқпет меха ғылжеттарда қоларабын ол күрдіг меха бұ бастығы бері ғылжетті жокус Кураттағы прометейчік ұхуян үйеретер итер үліға салай ачыда Ольга Николаевна Степанова. Өте күнінен, Ольга. Өте күнінен. Жары бұ бастатан тұран бұ форумде тұққа кемнақы тұхуламмыты тұқ сылақ сұруқтағы арасыя инекетін тұғығар анығылы көрілерде. Күндісті ачылар, күндігір ачылар. Мен тоқтен кехім барабын, бұ форум ұлғанның елән сағылан ұтағалдар апшесіне палата, Сақасерен апшесіне палата та, оның тағынан әлбақпағай апшесіне организациялар, ол құрдық Академия наук Республики Саха Якутия, фонд будущих поколений, оны бұл бігігі тәлітті біт, ғинен ағылы бұт Академия детства имени Тамара Семеновна Комарова еден тәлітті, Саха Республикатын кейін библиотеката, институт Артики, Артический институт искусства и культуры кыттыгалжабыт, бары кыттыгамбыт болған баға мероприятиян ұйтарыбыт, конференция ұйтарыбыт. Бұл форум офсайынан конституцияға, Российская Федерация конституция тігар, законодательный база тігар, тұқтен әтілден тұрарбыт. Оғыс ағы, онына декергенге ұлқан болғымтаны ұруққайың ден, ол онына законодательный базаға көнірілер кейдінер ден, оны общественаттан итарылар манны ұлқан конференция, форум олары тұрар. Ол форум ғинан бігеге білген бұл конференция ұтықтақ бұт, сәтінне 19 күніттен сөйтбе бейдігерділі бұл форум ғинан ұлған бағы конференция болықтақ. Бұл конференция именно десат, онна десат, начальная школа, үләхеттергер аналлақ болар, онна олық қыра ясіліне группа өлелер баспалаталары, педагогтары, зәбетісілері, ембарларын ұңыра бұт. Қабан тұран тіне ұтары ғына бұд, бігі сұлбы сұрып бұдтен тұғы күрдері ғына бұд. Хасама үш өддік тағымнақты күлелер, ұрыпқу да немалары тұттан тұран біліңе, ұлған тағымнақ немалары тұттар практикалары болары ғына бұд. Оның жоңы тарғатан, әдінгеленеға, обществаға тарғатан әлбәқтік, оның туғанынлар ден ұлған сылбыттен үті болар. Анығы бұ бүгінгі күнге сұхыаран тұран, сегетен тұран де, анығы көрілері? Анығы көрілері келдерін, сүйрен күрді келдерін тұран, оның практика барты тұтынның демет. Тоғы деті қабы ел бұ сылға, бігі Сақа Республика бет дошкольный образованиета, сүйіс сағын толар. Сүйіс сағын толар, өте ұлған ба сабытия, ол онына бігіяны аты бұд, онына бұл год патриотизма дейін Сақасыргер сұрылы әлдер, онына Российская Федерацияға бұл 10-летие детства дейін білім бара тұрар дей, ол онынан Аллах бұл ұлған ба мероприятиянан хевестен, бігі бұл жоным ұнямыт, тағымыт, ол практикалары көрір бұл батақ бұд, ол тиражыранера бұл батақ, ол тағынан істе законодательный базаға білі предложение тейтілер кел істеқ бітін бағыра бұд. Оны қанық қайыз қалары ордық әге қапты кеті, оны кімнен қонны күтті ұқтарай? Ұлыған, отан қайыз қабыт тен, конечно, бұл олық қырғастағы олары итігілдер доқтарға, учиталы, педагогтарға, оны олаты ранее детство ден болады, оны дошкольное детство ден. Үйте основной топыт үйте ол тағынан реабилитация дейін ме бар. Үйте раннего детства дейін теманнан еме кешсен. Үйте ұлқан батарелікті реабилитационный центр еме өлі әсілдер бұл конференция өтігер. Отын күн бүгін үйттен ағыланна, бүгін арылыйта болла де? Бүгін арылыйта болла. Қасыңғыттан ұжы топар тәрехінлер бар төлілен керен барылдар. Бүгін қастан қайдақ бұғылақтық ағыланнаны?
бүгүн оттан туга открытие это болуп полокта мен тану дине общественная палата улхандык илян салан изгерлер болан беги билим бу конференцияны сүйрөлдер боламыт бебет эти конференция бутер улхандык мусатыгын жабыт. Сеп оттан ага кайыскалар дейди бит анту бу академия детства ден. Ого академия та бу ити чагар тохтерилтени. Я буду тарелтовать бихен академии детства имени Тамары Семеновны Комарова ден автономная некоммерческая тарелтоболар. Он на бирюрахтехенге улилевит бихеге. Бихеге целевой аудитории тем болалар. Именно бу крахастаға олар гытта, он на бу оскула киренине асастаға олар гытта, он на начальная школа тулелер педагогтары гытта, кенлерге бирюраха оңрохын ден болар. Эви юрага биги бу манна элбек тарелте бар, эви юраганан жарактанар сакасерегер. Биги атын муттен болар, ханга туура сүйрөн кирдегене аны быхатардан тутанылан колобора билген социальный предпринимательство ден да бар болар, билген саңа определениялар балар колобора интоксикация мозга ден бар, индекс человеческого счастья ден бар. Этиндик токторунун биги направленияларынан уханнык тохта сиддирен тора мынык тохта баслаталлары ти педагогтары көмө оңорорна бут уханнык. Ага, эти илигитер туу тутанлар алды. А мун биги манна тиякын барабын бу эти бу академия детства имени Тамары Семеновны Комаровой бу город. Он ахсыз номерда Прометейчик тен десатыгар. Десаты гене нагылланарар. Бу биги бу Прометейчик десат лепетратта. Он бу тук полон турабыт биги корот. Корот, конечно, улханнык бетин туга корот управлениета бетин улханнык поддержкалыр. Он биги нагыл бахты бу тыгын бу 5 жылы буга 5 жыл боллар алыппыт. Тыгынча хетте үстен такса баспататалы он начальный школа учиталларын үйретти бит бебит телте битер. Мында ыңыран туранда. Он на отахана где-то от чака семинар курсы повышения квалификации попыт, олигин улевит дигинен бу академия детства меня кахлывата, и он тура базалах поломат инник шудик жарактанар бом. А такла биги бевит перспективно были программы развития дем барди любой тарелтага, он тонну кавутугар биги улах без санарати хурби попыт, биги улахан образовательный консорциум улахтах путкен бевитер улахан мандак тух цел турорму попыт. Он потом то он биги не варта булдах курдук, потому что блигин биги ясельнин группалар бута халанарелдер, а то биги хуже алт Хүстен таққа қойдыр болар, олық красастырыттан. Аны те Хабыстанға микрорайонға бар бұд, Прометейден. Онына барта әдер ұл, ол әдер ұлға көмегіна, етіндек қырар дағыттан сағалан, баспалаталары төріп біттірі иетен тағарамыд. Бұл институт қалы, қадыр институт өреған берер құрдық, ол енте академия қылуыда. Отын конференцияға жағына ұғыян бұл итетчілері, өсі кемне қытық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 т
жарктанар эти Сахар Республикатын Академия наук жарктанар. Кинлер сайтарга киренлер түһө бар, билингенлер регистрацияны туруктарын сөп. Сөп, аха. Регистрацияланган нар очоно билингенгидле ыла турат хаяпкалар. Аза якалар ыла турабыт. Очоно бу бүгүнгеттен хагаланна, онна хети нүрбек кискөнгөр жери болар. Болар. Ону хагатлы кинлер кирен истектерин. Аха, кирен истектерин сөп, потому что бу барыта билген бу пандемияны хевестен барыта видео онлайн конференция болар. Онлайн форматна барыта бара турат. Отон бу былырын Бу пандемия хоох кемигериген бу курдук ытыла ытачыгыт терияччыгыт кайда хараданы Бу анда терием бего боллак бит биги бу ме соорганизатор курдук прометейчик всегда кыттыгыра тебит министерство үрегри министерствотун кытары болам онна Малая академия наук Сахар Республикатын Малая академия наук тен терилте бар ол ийинен олар болам ирой ПК болам улган бай меж международный форумнары симпозиумнары ытан калбит бит онно улган бай бу дошкольный тока үрегриге үлелилдер ведущий специалисттер Москва Аттан, раз Испаниядан, раз дойдуттанын раммыт, кигибагатын үйрөп бүппит, келен мандык сыйлык асып бүппит, онун ханыр ишүгө айтуугоңор бүппит, концепцияңор бүппит. Он хеттеллакка ол концепция бүт именно ого, ого барта жордак, оно огону кандай жордак, огону
Ого, варто же курда, голин, ого, ну, шуди, корен, таба, корен, король, да, ты не тих, канада, день, беги, основной задача, вот он, ну, гате. И ти, основной задача, дигинен, эти концепции, проект, одаренный ребенок, чем-то так сута, вот проект, одаренный ребенок, дигинен, то те министерство образования, или ансавалан, савалавта, он без салака, он наблиген, еще уже эти проекты, истюстен, там такка, уянка, тальджер. Или лихильджер, беги, была основной концепция, вот база, это день, бу, Юрагыри бес тугу нам барыхтах, бес направлений нам барыхтах. Музыка, спорт, ругуй, тыл, онна берп болады, языки. Эти бейхе тене Михаил Николаев, бейхе бастыгы бір сидем өтеп біде. Конференцияға да? Ол, эти конференцияға барыта тенен үлелі хилдер жоннор, эти барыта халғы ұрыққы те симпозиумнартан тақсан, эти барыта те ұлыхан проект қаваннан барамыд, барыта тенегі үлелі хәсіл жауыз білінгі даған. Ол енте шөй практикалар тақсан елдер, ол олару білген бұ тиражы жыване, онына шөй байдығы жоңы көрдірі бұл конференцияға мегер. Оны шүгейден бұл Асақа Республикатың кейін библиотекатың нағашы инициатива көтеген білеген кенілер бұл үшігей практикалары. Қолыбыра бұл десаттар бары шөй байты мультфильмі оралылар. Эти қолыбыра цифровизация білеген Россиядың бартын кейден әрерді. Олқан высшы школаға шөй байты кейді, школа қайда кейлері білілер. Бұл күркірі хаста оларға қайдық цифровизацияны келдері қойден практиктар бәлері қата әппет берділер. Қолыбыра хамы шөй тұғынан болар мультипликация, қолыбыра робототехниканың ғытта мультипликация болар. Оның ға шөй практикалар балылар, олар жабы көленінер бұл библиотека тұғынан инициативатынан, оны бұл биоакадемия инициативатынан каталық оңырын әрелдер библиотекалар. Ол каталық презентацията болар қолыбыра. Онна болана бу мультфильмнары ола библиотека хинан кирен қалалар. Қолыбыра білі баспалата үлілен бітті ғана ол мультиген барта қалан, олар таққан баран қалықтан барта қалан қалар білі. Челяқ сарылақ үлі, челяқ идея ебі күддік. Оннықтарын баратын қомынанлар де қайдық берек тәқтірін білейка, каталыққа қайдық кирен қалықтағын ол үліні тұттаралар. Оны же үйес ағысты қар ол библиотекаға сұттар, оны түріп біттір дағаны, бұл ұғыдан дөлі әттірек әлінер, ол оңылар ол ұлысықтырын енсеп болып қалар. Қараллан қалар болып. Қараллан қалар. Ити мен столетию дошколки, бұл дошкольның образованиян ғачуе сүйрен деғаны бін, ол тағанан, ити мультик тағанан, қолы бұрыс себе методическая пособия бағыта сұттар. Бұл маңдық пособиялары Көддіріңі қағыпті. Бұл маңның сақа сіренігінен әлбәк пасовиялар тақсалылар. Бұл әйі бәйім құрыбыт тұқпын көрдірдім. Бұл бұрты прометейчік енен таққауды көрдіралары бұл. Бұл опсайы маңы берем. Бұл кей туақ қолыбыра бұл республика үрдінен те проект адарионы ребеуна қадда құлелі әбіттерін тұғынан маңына практиктар бәлін статиялары методическая пособия көттіп болар. Сөбжі күнді көрөтшілер біт кепсетіге күттіғарың 32-11-16, 32-00-616 нөмерге білген бігеқа қаракай тоқты бол. Күнді көрөтшілер бі тәйге WhatsApp үлжеттергетінің тұққытын сөп ағыз 9-6-10-10 түйсі сүрбағыз, ағын ағыз 10-ағыз, оны тәңе кепсетіге мекітті ғыққытын сөп өтікке 11-6-16, өтікке 0-0-6-10-6 нөмерге. Тәтім чағай бері бетін салғы ұғыта бұд. Ол құрдық жа бүгін үттін сағалан арысыя некетін туғар аңғы көрілерден регионлар кертілерін аңы форум сағаланына оныға жа меқа бастықы берем ұлжыта. Жокускай қораттағы Прометейчі құхиян үйеретер үйтер үліға салай ажыта Ольга Николаевна Степанова бігеқы ұлжытты оларыр. Жа үті құрдық ұтшы туғар бұ ұхиян үйтәйтшілері үліхеттер. Әке мультик оңыр бұттары нұпсаны үйететектерін каталық оңырынлар фонда қалырықтырын сөп кеті бітті. Да, бүлітека фонды тұғар. Ол тағынан өсі қолыбырады тоқтыры дейтім, методическая пособияларын дейтім, парциальный программаларын дейтім, ол тағынан өте мультиктарын дейтім, ол тағынан өсі оғылырғанан оңыр бұт авторской оңыларын әме ағыланар презентациялылар, оны мен ұзыт тұттары каталық болу, дені де өсі бейті әрігіні бұн. Оны бұл конференция өсі бір ұлған сүрін направлений тәдем болар,
үс сағарлы, оғы үс сағарлы сайдыдың тұғынан әлбәк кепсетей барар. Оғыны қандақ үс сағарлы, оғы бұл дегенен мейді әліққай сайдар әбет. Ол онына жолықан чинчейлер бар яқтара дейін, ол чинчейлер тұстарының кепсетей яқтара, онына бұл үлелер, онына қыра олар отта үлелер педагогтарға әлбәк па семинар, күргілі стол еңбеғата болар. Сөпті, өтшетігер, отын білінгеннен қас кеге регистрацияланданы? Біліңіз тұғынан еттәкпіне 300-тен таққа кеге регистрацияланмыд. Оның өтті тұлықтен барабын өсі үші чүгей. Оның өттен бұл білген істәйтшілер бір әтекін барабын олыға бігәт керенгет регистрацияларының Академия наук Республики Саха Якутия сайтығар ліқа шөйдік регистрация электронна бара тұрар. Керенгет регистрацияларының бәтші шөйтігі бартын істін. Оның бәғіт әлбәк пай оңнюр, оңнық, мандық еңіңірір пенешке пасобия, мультик еңіңірір болақытта, оның қайдай емені қайдай дақ тұттарық тақы дебілетеке, қайдақ туғынан олары дені, онына деп, іс первық ұлыс дебек кәділі, онына істен қалыққы толеген үнік келек қанады. Онына Москваттан кәлбет ұчуынайдар бұд, бұлі тұқтын лекцияларын ең істей қажын сәп, оны түріп-түрге вечерні обучающий лекция ме болалдар, қолыбыра көн солы болып батынларға кейхәт түркеренгет, кейхә ағысқадылы ме лекция беғаты болар. Тұғынан сылғата барыта тұққа программаға бар. Сөп, жаңа жүгі. Білген бе яқа істәтші бет әрер, кепсетіге күтті әр істә бет. Алло, өте күннен. Бұрабылару. Өлгіянна ванна өлгені қалайын, өте күннен. Өте күннен. Надыла бапыру тарих кепсет алыр өрі біккет. Бұл ұсалдан томылықтан сандаман жақына. Мен Ого ететігер, аға бұғытна, оны әхе бұғытна. Бұғытты 16-алтан, сұтты құстығы ясылы садыттан, Гоголе кетірінен қалай сөведесе, онын баспытат Алла көнілерінен мүндірі студияны тәрібіп кет. Оның сен балайды бұдяғынатты оқыттарын тарғатан кәлі. Манна сұттығы да оны болан гимназияға. Оны бұл республикаға ағалар түмсүйлері үкі сиес күттігіл ағалын. Оға ететігер сүрдәғын өзгер ағалын оны әбет. Ольга Николаевна балайда кәсір кейі ұлақын. Оғыны беге сақалар болар бұл пығынан түрітін білер деп үйрете қынады. Оға қыратыптан. Ағатын әйәтін, қос әйәтін білер болағына бұл оға сайдыта олақ күстәк болар. Ике бейрі. Ике болағына бұлырғы ниетет бар де. Қолы бұр оғыны күрәддіғіттен үліға етейген. Еді ең нағыдағыны оғыны үліға ұмсада аспатардың бәе бұдатың туақтан біліңе бұл мұңқа балықтағын, бұлтағын тұғының үнік мұғыттіктар үшведді оңыралары болар. Үшінен болар бапырғығын Қонықта десаттар бар болақтарына, итен әтір адорион найдарынға жақчы бар болақтар әтірі. Бен сана қайдағы мақтал. Сөп, мақтана бұд үйтің ең бастық үйті бұл түрікчі етеде. Ити, наха, ити усалданга офсайнан, ити наха уасан улустарнан даган ити наха стевен алар тум сүйлер агин баалар, но нати хам хепкеттин төрүччүден ки хека бар булакта, индик индик уярагынинен онна лака жарактан алар улустар онна ити индик опота лака таргата ачалар, бихине лок бу брайя халай ачалар да боламут, бу конференция да халай ачалар, индик имена опота атаста халар, онна бу тока программага баалар холбра, ити же усалдантан өнүстен деремнеттен мұққаны үнестендіремнеттен ол ұғияна үшігей бағайы маңық мұққаға аналлақ дидактическай ауын еңір бұттырына столынай оғыны қайдақ онына өрдерге ден оны шөй байты олай лилерінен оңыр бұттырын өсі ұрыққы семинардырға көрімімін өте бұл тұққан ғыраммын оны жекелер бұл ұқанды білін опыттыран таста ғықтақтыр ол оңы оны каталаққа білі тек әмей кейлер оны ол оңы оны көрдік біне ол оңы оны әрі жарықтан әлденлер оғыны ол тағы балық туғар ең бартығыр бердәлілер аны бұл ағалар түмсүйлер әлденлер мұқалатан кәлелер әбеті оғыларын ол жоқ оларын қолыбыра ұяны оларын оның те мен ға чүгі сүйрен деген ұйын еңнек әлбәқті көрбетім оның те бұл вопрос олық үшіге етек етене Ити вопрос еще идет в конференции, когда мы говорим, что на площадке ларгал бяхтек ртыллыға демин билевин, он на те этебин дағаны. Хэп, он на оғыну үліға үйретейден, кырыдағыттен де?
Педагог придет восхищение на тах. Он каждый день увлекательный день. Потому что общественная гражданская форума хинем болар, олигин любой кихи олох огутвор кахаллар бо огут биги ники тухпутир жаннор бар келенгит регистрация лангит истинг ещё и багаи Москватан да калбит специалисты бит алхак ещё и лекциялар дахтар он бу практиктар дагана нага ещё лекцияларан агыхтара истиктара программа на көрөрүн. Ага, себептер билин биесиге истечи бит кыттыгар истебит алло үтүү күннен. А, үтүү күннен. Манычу не дарнам. Это тебе эти идеологии там тайп петрат, да, росло бонре. Оно было на те блэр, уишкать да, холоковская да, эти улуди идемут. Церковная приходская школа, например, бьет на. Вот это, хас, тебдюс бенс рохтара, вот это закон Божий ее тендер. 10 заповедей Божьих, да, тара вон кэс кэлдэ сухону ее тендер. Он только бы салапы, духовные идти, в олорго. О, блин, тоқ қада тренера жоқ біле білген кеге қолауыра. Тағарға үйер аға бейбірі үйлі қайына қай тақпындыра болы сақалар. Чәчірей хайдар кәмі кәлі бұл ала. Сөп, духовна ети оғыларға? Духовна ети тұғынан, әме ұлқан тоқ үші бағайы бейеқі бұл манына парциальный программа бар қолауыра. Ким не надо так, сидит технология ден. Этини, нахачуйди, Катерина Петровна Шахардуна, наука, педагогическая наука кандидата, хорибута. Он эти сидит, тен сахаки эти гарбарди, манна чутьё, манна тох тен интуиция, ен кудук да. Оно бу ол тугар кинигатир нахачу дик бартан эти народ бу бихи бевит народ под культура тугар нахачу дик манна тохтар концепция кудук руйбут технология то лин бихи кан нахачу тим сювар арлукустук тен. Ол арлукустук тен тим сюге хал бак ухян кттанчар. Ол тут, да, ол олар, бу манна бар, ол десаттар, бу по всей республике тук тарқытық тақтар. Именно бу беги түрік культура бұтын. Олын қобытуын. Ете барта олық кейбет темен, олық шөй бады кейлі халдар, онна тоқ кәтеніне түріп бүттер тура тұрмақтарын нады. Мен қолабырати чурапчыға мұндава ден деревне ғағып, Маралайы тойыз, Маралайы ден деревне ғаған, аға чөйдік олық десаққа семинары бұттарығар. Бұл бөлі ғылабаата кәлен күттісті. Қолабыра проекта дарионы ребенок тұғынан көпсетеп. Бұл ғуян әрхенен обычны болар де, қайдара осқолатты негелі жөндір кәлен алар болу ақшылар де, ұрут. Етер аттаты, онына болғаны де, ол тұлқпұт бөлі ғылабаата кәлен алар. Ағалар түмсүйлері кәлен бағалар. Ағалар бөгіті бағалар, әбәйлер бөгіті бағалар. Оны сонара ол тура комплекс тақтар, мәні масылы ген. Арыген оңырар ол ең келі, бара бағалар. Оны шөйбай программы құрып бұттыр әбі, десат оғылар оғар. Ол программаны тәбе деседдері Наталия Попова ден бар еті олғана, білген атысыр көлелі елдер. Ол кене наға шөйдік маннық сұруян ол программатынан. Бұл дәребіне барта ол десат тұла үлелер бит. Ого сайды тыгар аныр күлелер бит. Қолыбыра кәлендер, иккіте неделеға кәлендер әбәйлер түмсүйлері занятия тұлар бит. Оны бәлір қолар программы көй құрып бақ бұлақтыра де. Ол программаларын бұл әбедісілері құрыен берер. Маннық бие қанада, маннық туғы теген берек оғыларды тексін, маны ғынын ең дебі күндік. Ол күрдің әбер түмсілер, ағалар түмсілері кәлен, ол мұнқаға дәлілер, оны тоқ бар, тоққа бардығыр ағалар түмсілері ме кәлен үлілер әбедісі. Де программа хоқтен атылды. Оны жегенен кеннік инициатива бар болуқта. Ол ең бұл форум, бұл конференция, именно бұл обществаны ұғынлары қаден. Бары бейге консолидированно, тем сюлях, ты говоришь, я хочу, ой, ты говоришь, я имею, бу конференция, бу форум, бу лухта.
Ага, онна тон билден турар бу хейтергетнен төрөппүт, бастакочарат активный болоннады келен. Бетин же десятыгар деревните келен туура халжы бакка келер бу басал бейлер лэтиннер диен тылы туттук так бу билеген. Онныка иддэ болбакка бейлер келен. Бу кора десятыгар коллаборати биги программа хури бу путчагар. Стачи программа бу тыгар бу прометейчик ухуян программа тыгар биги халлах манна чорын по белым хурулла халжар төрөппүттер келеннер занятия төхө багар ытыктарын септен. Баспататагута согласуйдан баранна биги занятия бу простой занятия кунду каспатта. Модель открытого дела. Ага. Олар ахагас биги хаманна сообщество бегаты бар. Олар колора 10-11 часкадылы коридорга таксаллар. Он бәлер әдеттен бұны по технологии, технология бар специально. Онын бұны туақ занятия талалылар. Қандық сообщества баралыларын. Оны аң барта халылар, оны средней старшы подготовка оғылары бары бұны баспаталар. Біз мен ақыл үлігілер баспаталар специалистер занятия талалар ол кәмінге. Оны баранлар жарақтан алылар дейді чағы бұға. Хылжан төхе бар көрідерге қамсы халыланлар. Ол занятияларға дағаны группаға да болар занятияларға төріппіттер кәленлер аныр күттіңі алылар. Да, даже корбетте ол көрер ден олық ұрыққы болдыңа де. Кәленнер олық күтті халлар. Занятияны мама бұраса, кәленнер чөй байдық, бұрас туғынан проект болу тұрар болдыңа, бұлі дұрубай кейі туғынан болу тұрар болдыңа, кейі дұрубайдың туғынан болу бұраса, кәленнер инға чөйді күтілдар. Оғы жауд чоғына тахама дүгөт оғылдар, мен түрептім кәлі аттарға да чөгей. Ага, сөп, жылысы жүгей. Эйеқы Ольга Николаевнаға мақтана бұд, әті күрдік бігігі беребет басты күті үмегар, жақызқай қораттағы прометейчік ұхияны өреті иітер үліға салай ачыта. Ольга Николаевна Степанова бігі қакелен ұлжыттата. Ольга Николаевнаға мақтана бұд, әнекетін дағаны бұбырайықы сетігілері бағара бұд. Мақта болды. Үсі д Сөйтігі үлітігінен болуын күнді көрөтшілер бет, бігі істәтшілер бет, салғы тәтім чағығар үтчат ұлыға бері бетін ұтабыд, білігін бері бет үккіз түхімегар меха үсі бір ұлжытта қолыры бұн, оны қаджа бігі аққа Сахар Республикатын оғыларын, апшестіні құлбоқтырын сойуын бірісі дәйтілі Геннадий Охлопков ұлжытты келі Геннадий түйкінінен. Түйкінінен. Аха. Потынан бұ форумға ме бүйінгітін сағалан. Кыттыгастаақын, кыттары жаңде. Отын ол бұ форум тұғынан кепсетей бітін сағылы қынгіне, бұ білегенен, бұ оғылыру апшесіні құлбоқтырын сойуғын салая үлеліті ғыджіптің намыну қағыстығылы ғарбадды. Оны тұн сегенен бұ оғылыру кытта үле, оғыну итиге, бұ кәнеке кәмге қадары ұраты тұқ саңа көрілер, соның қайысқалар кейділері. Сүрді құчығай кәпсетей сағыланыңта әтеніні қайтыттан ағалынара тұғы дейтер болғаны өпсенің бұ пандемия кемегер бігі әлбіғі толқұйдан, ұрытан ұрыңалан, оны түмік оңғынды бұттен. Әтекпін бағара бұн ұрыққы кәмге білі нар тәрі әнінен үліғі әғыт тен әтер болақтырына әбетер, осқолы қайдағыра ете үлетін қиы тұппат тен әтер болақтырына білген ете үлі барыта түріппікке үгілін, жа түріппіт осқолы ғолтатын, тоғы тәрі әнін тәрі ербетін, білін тұрар білі, оғы атын оғылыр күттал тұспап болағына, верағыр егетігер бұ тәрі әнінерге күттұспап болағына білген білін тұрар кені бұмырын әптен. Характері күтті олар ең сөп, майынғыта күтті кебірен мәлтен сөп. Оның құлбыра білген еті, ете үлетін бұ маңнық кәміңе кәпсетер біт, оны опсайының оғы тұла түмсәйін дейін, еті өйе әнаңы қайда қара ұрытан ұрыңылан, елжеретер біт қайда қара табыға стақ болды. Оныттың бұ гражданскай форум мұт бұйылғы сүрін қайысқата, оны кәпсетей сүрін тосқолы бұ оғы аймақ оң сыла дейін бігі Российский Федерацияға ұлақан докумон онына бұ ғысын арстығындай бәлетігені үрінірге тосқол бәрелді бітті. Оның бұ опсайынан бігі сударыстыва тірілтелерін болуын, бизнес әйгетін болуын, гражданскай көңілі әңнері болуын, жа бұ оғы әйгетін тәрігіге олынны болғымды бұтын тұхайықта ақпыттен. Оны болуыны бұ кәпсетігі келеменінігер наға бір үліні әтчетті абаққа істәтшілерге, көрәтшілерге әрі әргек болуын дейін бұ Опсанан үс қан бұл қайысқаға болғамтаны ұроққа әптен, оны ол тұла кәпсетіне тағарыққа дөден тақойдатым. Бастықы болғана оғы үтчат хайдарығар беге тәңгі жүйірі хайдығытын қатшы еқті ақпыттен. Ола ата қолыра біленге хайдылақ кәмге. Бір әрі әделіне бағылғыр бұд, онына болағына опсанан бір әрі қайысқаға хайдар бұд тұтақ ден. Әтекпін нада тоғы дейтір ұрыққы кәмінгі білі пост индустриалына өрек систематығар, әбескі сөйіз кәмігер бігі
үйренен үлілен келбет болақ бұны онны үрінден заводтарға, фабрикаларға, сударыстығыны тірілтілерге, тетергеді бюджет әйгетігерері үлілерге қайысқылақ жоны білімден тағар бұттыр онтын білген еті ғырық төріппіттер дағыны тәлілер, жон дағыны құлыра қағалғатын әтер құлыра білінген олар бұд үрігіна құсылу бетігер өп түбес пәт көрдік тағыт жөті білімі ұақтен білетелілер білейлер әлбәк көрдік. Тест олардыққа де әппетті әлілер, онтан жың нәғы ұлыққа үлілен ағыларғын нақтарына мұна ақсиялар. Білімі ғоқ құрып қалан қалалар де. Итіннік түгендер аға балылар ден, онан бұлына бігеқаты навықтар, онына компетенциялар ден. Әте өйді бүлілер кейділер. Маны қабылына бігеге ете үйір үйіқтер, онына хата бұлылар ден. Бігеге навықтары көрөбіт, онтан бұлығына компетенция ден үстейді біл бар. Олата бігеге білбіт көрөбіт опып бұтығар тірағыр әммет. Бұ бігеге навық бұтығар, характер бұтығар ола ұраммыт, онына сығыннастар ола ұруақта ақтар. Жаманына бартығар бігеге ола ұраммыт тоғыра күхалғаттан, тоғыра ұстық кемттен әбетер проблеманы бұғарырға жа күхпыт компетентінестен аттанар. Ол ата болғаны бігеге бұғатшытын әттіққа мен оғылыры күттілі лейдбер жәбілінен әттәтшіпін иген нүгер бігеге оғылыры ойырғы жамбырағы қанады дейін. Үс күн кем тұнна қалбыт, кем де отумағы ағаан, де от тұттан, де күтерден бұлттан ағабыт, тұнна қалбыт де ол, олық ұс қолытын туараты, онында де олық кең арты үріктенерге бір апылла дейін. Ол бұрате, илинен, өйіні ханаатынан жа ұрытан ұрыңалан, жайсан бұ үліға түмәккә кейден жа кені ұғарылан тақықтақ. Оны әнте білбет білейтін, әтергі дере конкретна біле чопчу үліға туғанарын бігеге қатшы еқтақ біттен ана. Ото онны хептақ бігеға күрхуоктар де лағырдар үлелілер болады. Отто те төк алдырынан ете әйгетігер үләлі хатты бұд, оның бұлан ете інтен хеттерін білген ете қаманда бұғытынан олы ғыран үләлерге болғам табытын тұхайы хатты бұд. Білген бұлан ете үрдебіл бұғытынан профессиональны сообществалары тәрияқты әқпеттен, коллаборация дейін өйдебілілер кейділер, олы табиғеге бұ тұстақ жыны, интерестақ жыны түмәммет алыраттан бәйебетігер табығастақына ұларыты ұқтақпыт, хайдығына ғылы ұқтақпыт дейін. Белі тіргі дері үйеттен барытын көрді олар баққабыт, бәйеге тағымыт ұларыян. Әтергі дері те проекта бұғытынан болуын, бәйебет қайдақ бұ простыры тұруарсаммыт, бұғарсаммыт, үлджері тіхеммет, онны күттіхеммет білі олықтақ бәйіне халаниеттан. Әтергі дері тұқ бар бұ простырғар бартығар бәйебет күттіхақтақ бұттен. Ол ене те гражданскай форум бігеге бұ апшесіне тірелттілер, гражданскай институттар бидділен жон тағымнары үрден бағарабыт. Білден тұра әте профессиональны сообщества бар болғаны бігеге аңардасты бұ үчталды бәйбетір әдебінен бол баққа ұжы технолог бұғытынан тұғақ бар бұ простыры бартын бұғар сарғы ұнып тағымнақ жан болық бұтығар бағарабыт. Оның үліне қамнағыттан тәрейхеті бұд, оныттан маңына үрінден қоғыр бұд тек қанады үрін қайысқа бұд проектіне үлі болар. Дебілеген проекті ұрыммұд, проект құрыеммыт, жәдергі дұлы ғаңай дейелері, ғаңа механизмнары, ғаңа туғары әйгені, ғаңа туғары предметі бар ұңырықтақ біттен. Сөп, олы сүйчігі көрәтшілер біт кәпсеті екіттіға қытын сөп, әдіне аллара біхеге тіліп өмін нөмірдер құрылы ғаджалар 32-06-16, 32-11-6-16 нөмірдерге. Онтын жа бұ білеген бұ күн бүйінгіттен сағылан, сәтіне үрбек кес көнігердері арасыя негетін тұғығар бұ анығылы көрілерден форум сағыланына дейді біт, бұ манна әге бәғат тұспа қайысқала қылырары біккет. Әркейі әргейді бірграмма де, аға бұ бірграмма тұғынан білгенлері қынсепті. Ити әркейі әргейді дейін ұрыққу істәтшілер біт, ағам састақтар бары дүйілер, тағуыны сыларға национальны сколыны саңардан сайынныры концепциятін сәрге. Бұ концепцияны лоққа келлерге аналлағы әркейі дейін беге народ культура тігер, түрі түгігер ола ғыран, оны сайынныры программата. Оны тағуыны сыларға бәйтін кемігер балысқан
үлені орбут тәрейбет бұ программа болыр. Оны болланы бігі кетігінші оң әтті ғылаққа дойды бұт президенті Владимир Путин әтейтінен бұға ұяғынан бұ программаны чөлігер түйәрәммет. Білінгі олыққа петтер күрдік күна таңан тағарды бұт. Оны болланыттан қандық бағар программа болырын бұғытынан білден тұрар бігі бұ сын настарга олоруох тахпыттер ону бу күрәтчүләргә билеһиннәр яктан барбын бияха идендер дәтер онна үрәк сайдытын хайдытын үрәтер институт тем бар ирой пкаден ти үрәк министерствотен иһиннәр йиркине буллагына төрәпүттәргә онна оларга канлык сын настары ордук бәйләргәр ылыналлары иден чинчи яңгыр буттар он сынна хабет биттер үрдүкі класы олыры, онын әкенілер түріп бүттірі, 5 түгіншеттен таққа кей. Қабылы бұд, манна болағына әттістен олата бүтәйік местіға түс бүттір, манны қығынастыр. Духовны әйді ден, тулалы рейге, онына болағына жомбор нұропар туғалақ болар бүнден сығынастыр, хамай бүтәйік кеккеға түс бүттір. Олығын болағына бігі кетті үттен, ға долгуя бұд, онына күттіна бұд, бұ үрақтайын етей кетігір өлгер жоннар, онын бұ бігі әркәйір кейре дейін саңа программа бұд, дебілден тұрар еті, еті бұ прос күлілі еқтайық дейін, онын ханғаны тұғыданғаны ол айбаты бұд әрі-әрі, құлыра бігі бұ үлілі оларар тәрілтелерттен, кенелер интерестеріттен, кенелер бағаларын ұчоттан бұд, де бұ программаның ұчалы хақылы тұлынан хұруян бітерді бұд, әркәйір кейр иредин ол таха өйдө бүлүнөн хүтбе 12 кылыл боло эргиен келе турар бияга эргир бар. Эп онтой бу пуллана биле программа бут ого төрөнүн неттен хүтбе төт сахын хитер дириден. Ол та биги ого айылдын иннеттен биги төрөп бүттер бит, төрөп эдер жомму төрөп бит боларга өйдөрүн ханаларын белемнән халылларыттан агыланар. Хеп онда хүтбе төт сахын ота эдер кейдетин багылан олоон оңостон же келген болар эми оголонор биремете. Ол ота бийтинди хүтбе төт сас бола биги программа бут эргиен келе туруктак. Онотон хөрүннән билден турар биги манна соотсумга төрөп ке же кергенге олоорам бут бу программаны үлелетер. Бул аннах бут онтон хорогор маннаттан мөкөрдөк түгеннер эми баллар. Тогу жетер бу программаны биге оңорам барам бут бу ханга үрөк жылыптан же сахалык бүттен туттан каптан олордок бутна бу коронавирус пандемията болан калан кайда кара биле олоран калды бут. Тоурга билем парагы төбөспө кобак курдук олоран калды бут анан же бу ханга технологияны оттон кытта тәңге хардыланмы дите харсын күнүс төт жастан бу эркеер кире программа бутыр туспа площадка оңробут онно улустары ыңыран олоробут баалак жөндөр эми кытты тактар сөп кайда быгылактык болбой анан ханы улустар баалары то билеген билден турат теренер сегенер улустарда дахпыт колбура булланы биге теркеи программаны оңрор бутугар или негер онны билүү беле улустарга теренем мит кинилерге тахсан кепсетен кинилер ханаларын улан 2 хылтан тахса ити программа тула кепсетен ырытан оңордуп онуттан ити или негер улан көрөр буллакка мен хаалыстарга ордук терегер дибит тааттылар булланы билеген наа чүгеме комплексный подходка наа чүй бете көрүлө холороллор билүү белектен биги үһө билүүгө сегене митемити кепсетини тахар буппут аха сөп жеди курдук аха салгы кепсетиях бит күндүк арачылар бит эге истечилер бит кепсетиге кыттыхарын эрех кытын сөп ыйтылар кытын геннадийга бир эк кытын эти эк кытын сөп онтон же билген биге кылгас рекламага токтокпут ол кэниттен же өссө салгы чопчулан кепсетиях бит күндіз тәйтшілер бит, тәтім чағығар үтші тұлыға берені істеғіт, онына көріғіт. Бігі кепсетивдің салғығы табыт ол құрдық. Арысыға еңекетін тұлығар анығы көрігілер форум күн бүйінгеттен сағаланына. Оны қажа Геннадий, бұ әркей әргейірі программа ұры тұрқаттан бар дейтінде, бұ программаны кімнәқ толқыдан идеетін ұрбыттарай?
Бастыка программаны Татьяна Хамна или Науна Нина Афанасьевна Барашкова ден бусах республика тон олорун общественный холбоктурон союгун салаятчылара көгүлөйөннөрүнөн үйрөк министерстветтин өйөбүлүнөн онна биһиги билдер учунай быт психология билимин доктора Анастасия Петровна Конешникова научная галаячылах оңголубутон тон бу саңардан бери барьянын биһиги Федосия Васильевна Габушева биһиги бары билдер убастыр кебет народ депутата педагогического доктора, который халал татнан, он там такса бо наука, он на практически уленеке уленкель бит джамболам бит кемелем бит хорид бит коллективный уледях канат. Сөбдер би яка истечлер бит каттыхаллар. Алло, үтөө көнүнөн ыйтыгытын баалысты бирек. Алло, Гена Нурова. Вы мне вуз алтан томолуктан, сандаман якына. Үтөө көнүнөн? Кешелесте құрдық, олы орған кәсі тұран, қақтан қосты құрдық. Мне вопрогу, үйткет кейге, пиолариттен түрікті әкім бұғыла. Итағалнада, әм тоқиды итағалы ұрымнаға, ите бастығы вопрогу. Икейін болғана, әм бұл итеттен де пиолариге, Я онлогон улетен, я кайсто бите читен, нактан продукция ургипигар, тол программанан кирякин севиде. Вон на марум ольга Николаевна, визба пораспал, не бия на пятера кахалла, не ан сурун суриндре, би не ане такка бакуда. Алло, о, деспит бастан калла, икис, ага, икис истечи битин. Мини хангаранда. Алло, ага, дараба, итиган. Эгоян сугитнан баргытына гарделивин тетим болун атын социальный программалар болун бу үйчет ылыга диен күдік Анастасия Петровна Конешникова мыкытта халгыр ити Габушева. Онна Тереянин, бастагы тереянин, тогон алты лакта, агуан төт лакта нала, ты осколаларгар, осколалар эме жаргыраллар эте, ол курдук Михаил Прокопьевич. Туакка, юболу угар, тюмикне хелегер, мар осколатыгар киллер биттере, эркай программатын. Онна, билейм мин, бэ эрде түрян абупын ден кыгыяныбын урут, оғы жан бо, Пестехого Грибоеда того самоктуем билередени нахадик киргиханирит. Огнам баран, бо хакаогото еще дик денкордока исагардылы алтон без пригенаво бака агон без пригенай дербыла. Он тон биегер того он биег ден чоккай. Онан бо эти кордерер он эти нерер Тохтарынан методическое пособиялары, дидактическое пособиялары тахаралары, онны конкурсын оралары енген олыс керексе билдек. Аха, сөп. Жары, отын қомайу қиын бастыка истерчі бит сандаман үхіс ұйтыдын истебәкі қалып тұнты ке инеке ұйыппыт ұйтыларгар. Оттон итегал диен билден турар бу барабутун долгутар вопрос Михаил Фимич таганы бетин ан бастан эти нуропутун культура бутун өрөннен тахарар кемнерге тогонусулларга республика болан жаханар кемметигер бастан тон культура бутун сүрүнөйдө билдер битин тахарабыт диен эти ахпут комуспут этерге дере таңаспут саппут аспут кеңеге кадалейде онтон менталитет бут онун итегал бит чопчулуунук такса халнахтах тен, он нотон бо эркея мие тори тугас бытынан, биеге урокку олохпут черчетнен барой дебиллер битин, битинню биллен турар беребит, олрын нотон итеал дейн бо лаббачы биеге пеккебит, этерге дере биеге сиерттен томтан халамыт, каханаме бой дебилге тақсыяқпыт тен, он нотон билеген республика бітігер сүстен дақанырот олрын бұхытнен, бо биеге сахаларгер дейн болбак опсынан омуктар, бейлерин культуралары гар, бейлерин урук
ку укулаттаргар олоорам бут бу биги ити үрети онна ого бете бетин сайыннарнар эгетин териятах биттен биги көрөн олорабут онун колуретинник эпитети бит онтон биллен турар ты херегер бу аха күскө өйнөктөр өйнө даганы онна бу хүрүн идеялары хүрүн ханалары бүтүнү бутаттан таксыбуттар онтон ты хайствытыгар чопчу бу биги хебилген бу маннык көрүлөк бит маннык киллере биттен болбатак оларын кулура биги төрө түгес төрө жарып тенге болгом туурун олорабут маннаттан биги ти агрошколлар нэңге таксыктак биттен трудовой лагырдар бүтөбехет бар булуктактар ден биги эти үленен ити Каянданы бар болуқта. Опсынан кехи оғы кығылғаны біліліғіне бидді токуйдур болыр. Онна хайдыға дағаны интерейе кехи кығылғаны біліліғіне. Онтон ити мотивация бұхытынан ити кығылға бар болуқта. Онтон бұ үз ити икі сәриетчі біт әтейтін күттолуқ сөбілі әбін. Нүрбалар мар ортас кулата үрдәу жөйді күліләнлер үлетін түмігін кенеге бұхытынан әмет ағар бұттыры тәркейге намнар, таттылар, нүрінгерейлер наға жөйді күліләнлер экспериментәліне площадканар янлар үлілерін түмігін тағар бұттыры. Бейі болланы білген бұр кәйер кейірі программа бұтын ұтчылыға қалы тылынан тағар ары бұт, білем олары бұт, үбін ағын чопчылаты бұт. Маны тағынан оскола онна детсат тірілтелергер бұ программаны лұққа келлері методическая еннегін оңырам бітерді бит. Мантан халғы джек әрген оны түйелбеден бапуроска әте әме медейшка еңнік оңырақ бұд. Онна орты онна үрдік үрек онна үтчат тірілтелері денге ме өхіс медейшка еңнік оңырлықта ғынан бұ әркейі әргейін үлеті ханға ғаланна дек қанады. Сөбдер өсі бір істәтші біт күтті. Алло, істе біт өте өкіннен? Алло. Дараба. Бұ, нәхай жөйді проект бұл бұ Болан. Луса школа тұрсаң әрі тоқтені жылақтың бұл. Олара бен школа мағылыра, мұнна қылағынан бөлек болан бары күттестерін бағаралылар. Оны бұл конкурсы күттерге әте подарышын әне бұры қантан ұлықтың көбей. Қайтыдақ сақасы бұтай. Сөп. Жарытан бұл форум арысыен екетін туғығар анығы көрілер форум күн бүйінгеттен саңа сағыланна. Хеп, онна бұл сетінне сүрбек кес күнгердері ұтылылар. Сөп, онтан жа білген аны бұл Геннадий Беляғын туғынан. Білігін бұланы бұл пандемия кәмігер білден тұрар оғыны күтті үлелгі жүрді ғыстықтардақ болы. Бұл ете үлеті білден тұрар бұғатшы жайы оғыны күтті әрілден, мұскуллан, кәпсетен, алтыған әрі үлені тәрі әтебі. Тұнтан бұл пандемия кәмігер күрджік бігі қыраты қоларан қалып өттен әтек қанады бәлеме оқ болан бұд. Оны оқа бұланы бұл Әйгетігер сыстырғыр аналлағы тымны ғоньорға телеграмма дейін. Телеграмма дейі тұмарозу дейін біғеге күрек білдерді біт. Бұ біғеге ханға жыллағы бәләк біт болар. Маныға боллағына біғеге оғылар бұт бұ конкурсқа күтті ұқтарын сөп. Маныға боллағына бұ маннық бәләғі ұллақтарына, менегес бәләғі ұллақтарына, егер маннық бланкалақ болыр. Бұ бланкаға боллағына оғылыр, дет морозқа құры құриялыр. Оны туық ісқоғанлағы детекқа бір республиканский конкурс боларын бұғытынан балығанялақ. Ол балығаны тігір олы ғыраннар бұ бәләғі ұлан бараннар, кенелер бұ бланкаға де өйттен құрыу бұғытынан дет морозқа туғайаннар де құриялы. Манна кенелер бейлерін бұланларын, ханаларын, иелеріттен ағаларыттан ағылан түрәбет дойдыларығар, түрәбет төлбілігер туақ көменің орбұттарын, туғын ұруқтарын бағараллары, туақ ханалақтары, оның ға жөйдік манна құриялылар, білден тұрар сәчінене болырын бұғытынан бейқа атчығы оны олақан жүйлер сүбе дені әқпет кенелер барытын сыныян көріяқтары, оныттың бейгі қайылақтары ғаңа жыл кәніне тоқсуңеге бұғар яқпыт. Маныттың интерейіне еден, оны тұғы манна күтті қанадың еденге білден тұрар білген ұтырыниктар бұт, линейкалар бұт болбаттар. Оныттың бұ қығын тұмныға, жекергенге олар оғылар,
терапевтергер, эвелергер, эхлергер, камилюхендерендер, мане хориохтарен чет, манна боллана каттывут бигене детсато олра туспа, крестехеллер, алан кластер туспа, ортосюхтер туспа, онна бурголлер мие туспа. Тюет сахарарамут, онна туспа бристех местелере тахарабут, бу эдер предметелер катта бийл каттыстывут, онан бу кенеллер ойбеллернен бриспиттаны бийл хрдэ очугей. Биги детсато олргар биен тинчлах магынга онюрлаллргар сертификат. Манатаганан алын кластер бытыгар хэтту он тинчлах ого хохон сертификатын олаллар. Онтон орто олар бопуллана 12 сериялах хангадақсы бут айфон телефон бэлэг олаллар. Кыйлах онтон обургу оларга кыйлах сүйс тинча бігітнан бремелар мантыгатын тон бігі бағарар бітнан инвестиция бігітнан өрекка кирергер өренергер хайдергер тоханықтақтен. Онна боллана бэлэг айы бастын үлелер ноутбугунан нағраналынықтара. Қаз бидді бэлэгка бести ноутбук. Олата бігі сүрбе ноутбугу. Олата бігі бидді бэлэгка бір гран-при онна бес бірістеғ местаға ноутбуктен. Көрін олар бұт, онын манна бұ балығыня барыта бігі сайып бұтығыр онна Инстаграм страница бұтығыр бар, оны чөйдік көрінлер ұқсаға баққалар, 90-ні әтті күнігірділі бігі бұ құрықтыры тұтабыт, кенелер манна толыраллар, марайда баттар, чөй бай бөчірдірінан өйден-төйден олырынлар құриялар, онна қартысқаға түйерен баранлар, бігі электронны почта бұтығыр үйталылар. Бұ туақтарын, айыр үлелерін қартысқаға түйеренлер, бігі үйталылар, чоғыны бі электронны почтынан тұтамыт көрөбіт, тұта сертификаттарын үйтабыт, оны білден тұрар, жыл бүт үйте бігі, тұн 90-ге бігі жүрі түмігінен де бастыңнары бағар үйқпыт, оны тұн кескел, юнес севері қағыттар бұтығыр бастың үлелер біт бәчәттінен тақсық. Қанның бағар ұлыс ұғық қытар негелек ғақастығын ұлық қылағынан бүтінне ұлық қаяпқы берін күттіқтірін түсіп де. Оның қолыры ғақалаты хиен баран ұтыс соттан көбіспәт күрдік күні. Бұ бігі конкурс бұтығар күтінінлер ден. Хаңа жылы интерестіғ, туғары алыптағ, жіктілігі. Оннук толку дахан Аллах корустуннер ден. Бие бағалақ бұд он оннук. Сөп, нағачу еген надеге олоқ мақтана бұд, айты күрдік үтчаққа бұл оғылырғы олыстен туғалақ бұл ихетеннерің үлән қамнаған ехен. Өсі даңаны үрдіктен үрдік сетейхілері бағара бұд, бұл күрдік сақахирі ән күрдік үтчаттақ болла, анатын сарсыңғылақ болыр болла де сетейхіні бағара бұд. Оннатын форум үрдік тағынақтық астын. Көрсі өққа жері, бұқа бары Хақар әжиетін оны телевидентін көрі әтчілерін ғажданскі форумыңа күттіғын тура-турман көқті өқ болын ден ұңырық бұтын барауды.